Kabana, Koino Mutorisna, Popo the Gi, Nupigasa, Amato Dribagi Monine, Magise, Hidaga, Kanakori, Sana, Hosana, Sanana, Tai, Koino, Odukanako Widuba. Yes, I know Kanako Wikai, Koino Nanatori Duba, Popo the Gi, Nupigasa, Amato the Dribagi, Mong the Gi Duba. Kaba, I know City, a Siginupisa, Urubada, Pungawari. Asise ayo ideatre ainaga thabuk wanaga halakpada mana dada haimais da leire kainaga puthorapado as ainaga thabuk chalubagi wabagada khangfa fagadaba male magi masakse ubada yes yai he wakhalgadi hojikta udangai ba nupisidani ne nangna ngaurise tawbudi masakse yai ne akoi sanagi nupi oizero haibada kari gyara oideno aduga thabidi kamdauba Thoibi Sukoini, Asi Sukoini, I Sanani Nesana Asiaga, Leibaklei Lady Badomda, Makoi to Jangi Somdana, Leibaklei Os, Carise, Lap the work, Kiawalizano, Tondo, Mamana Masagam the Bani, Tofungama the Kangamareba, I Nairaga later Maniba Premina, Adagari Malay I Naring Tanja Duda. Sanawi Gangudasu, Mugi Managda, Gari Dukamai Kava, Fatkumaga, Lisabi, Garingaira, Hidaga, Lagnari, Leibaklei Huidu, Garimadakumde, the Mina Dumle Kaba, Karakalapna, Koino, Managa Banglamalini, Musaksino, Ifai Fazakai, Hidaga, Amukasilapnari, Oi, Lisabi, Garingairone, Handakti Premi, E Garaduna. Hoi, Narine, Nostu Gari Kamaga, Gari Masingtira Hidaga, Leibaklei Makoi Nidunoi, Nupa Manamo Nungsta to the Lepido, Loinusilani, Sidala O, Num Foba, Timbironge, Hidaga Karim Nari Premi do Sounding Mandana Noise, Natogam Teleja Draba, Sidala go, watching on the Sarupudine, Nayum the Jalaga, Nakoi in the Pissing to Gi, Tabamating Pombirujo. Sanana, Kodai de Ginupinoda, I could the sing Zariba, Nupangactane. Hoina, Nupinaga Mata, Kogia Bira Marine, Nakoigi, the sucking to them. Handed the Kaba Sauna. No, the camp for Zerdana. I could get down, Nakogina Manavida, Palmi, Nustia Viki, no Manavidugi, Mamayam Biravanina, Natravadi, Musainanam, Natravadi, Kedo de Baha, Kedo de Rava. Natradi, Gosainanang, I get a pure Madabane. Hidaga, Yam Garim Nanoctori Sana, Gari the Gikuntara Aga, Yam Limbasaduna, Leibaklei Managdas and Silaga. Sombu, Karimin Gogi, Sakinbi, Numbu Rubadagi, Bakangweba Yakitamoise, Itanta, Fazin Jabangam Dana, Nungcbiduna Tabu, Sonduna Lady, Karilam Dagino. See Hidaga, say Dragataraga. Yam the Limbasara Gaidi Leibaklei Yam Niner Drink Premi Adagari Malay Asida Donkrase Hidaga Garidaga Kakre Sana do Lauraga Aina Ibago Tadabaga Todana Nang Aina Soidana Logani Hidaga Garidugi Matumasu Minari Leibaklei Yam Nabakana Premi Moisesumlay Kamaitone Tanja do the Gari driver Duna Ibema, Nakoyani bu Karayo Dunone, Premina Kaka, Jukon Yodune, Nakoi bu Jukongi, Kanakanagi Majanone, Premina Kaka, Aina Nungsigi Majani, Aduga Imana Visina, Ibolgi Majani. Oh, Tadi Bolgi, Machasu Yoriba, Aisu, Adon the Tabamagi Chekadabale, Aduna Punachamina Crasi Hidaga Punachaminari. Kabana Gosai Koi Sanagi, Dialogue to Faudi, Yahe Sanana Sinine, Nupaise, Nupi Sidine, Karate Tadadi, Yadabane. I could gi Ikujalava Madame the day, Detaridabane. Hidaga, Punno Mini, Nupa Mana Os, Mogi Kungang City, Yam Fazaye Kabana Nupi Dugi Masatuzu, Fazari Dudi, Kungang City Torapana Habada, Matic Jack.
Sanana, Mugi Garise, concrete, Hekumtarapaga, Nusia Gingo, Yadragana, Faragoresu, Maigin Piso Idenogani. Ye, by Masimabdi, Tumandra, Fabada, Tumale, Matankara, Temno the Yankisi, Aduda, Yaradragana, Faridana. Somdana, Bremina, Leibaklei, Ailiaraga. Leibaklei Suhoi Hydraga, Wakal the Kali. Aina, Akukundong Sida, Kumoragadi, Mina Koyum, Soidana Kankrani, Adoradi, Akukundong Sida, Kumbeadre. Asi Kandana, Mogi Kundong Dudagi, Kundong Marisu with the Kumaga, Prap, Garibara the Piram Laga, Chekre. Somdana, Sanaoisu, Yam Tunaga, Junkine, Musigini Pise, Laudana Dora, Hyraga, Mois Sekre. Leibaklei do, Yumura Banina. Masadu, Ninatana, Manapa Bukori. Don stu. Ja, Nangalaba. Mamado, Kisudodam Natra. Hoi, do dear. Chijana, Bora Saviarpani, J. Jakitan Loloki, Aduga, Mama Sap, Pitaxi. Hyraga, Jakum the Jaloli. Dampana. Don, Nachela Bra. Dona, Oele Mama, Ja Pitakanina, Jalon Bachankibani. Icha sing say, Yam no Warabani. Leibaklei Sutologduna, Mama, Bara Sabasiga, Jasiga, Kurjasense. Hyraga, Mama Bu, Ja do Pitai. Somdana Marubani do, Wari Sanari, Jamsana. Bye, come my direct, Musagitaboda, my power Banatra. Oi bye, Ado Leibaklei Hoirumda, Chaluse Hindi. Nangi Leibaklei Sidibako, Masana Suyada Basibo, Hyraga James na. Kang the Dabai, Ayupansida, Smina Nupiamata, Nusim Farukan Havase, Tazaru Davani, Adubunga City, Icham Jamjabi, Magi Momato Duna Ibu, Tatana Manak the Kori, Isase, Korino Kandi, Laita from Mama, Sukan Kandi. Yare nang su nupi mating na badagi kabiyon kinemo. Odo first nang gitabo habaduna kamay darage. Handang week sida haidoni hai. James yam thazadana fagidari. Hayang wai esaigon kredi aigasa loina kaukini ko. James na yare nang su odo nang karong kana muchang doino. Ay changarage bai sida oina pabagi company singsa ingsilaga leirage. Korino nangbo, Sida Sungling Daki Dina, Hozikti, Tamuina Kudazabi, Amalere Banina, Jangning Amarena. Yes, you are in a soup. Astum Nani do, we have Wari Sanaraga, Fona do Tamgre. Astum Nanum Digi, Makoyani, Leibaklei Hoirum de la Ami, Aduba Leibaklei di Ukiramde. Leibaklei Hoigi Imu, Yamne Inga Chigna Lazerambani, Adubu, Lagino the Mangakbani. Akoi mioiba kananasu khangmanga manatabani na. Leibaklei hoigi tamo hauzikti nupi thire mana nupi hek thigi badagi mama machan manao amata hani yengkidre adugi mahutta magi nupi na haiba khodimak tawduna leikre. Nongma Leibaklei gi manama sanatombina nahaduna leiriba manemda. Ima akoi hauzikti yumpalabanina icha isu semangamnaba tongan jarage. Tampana Ibema, Nanao Pasisu, Nupi Thiba Natri, Yumasida, Mongno Tom the Leraga, Nangatongan Java, I say, Minakari Hanakini. Asi Hirani said, Nasaina Kangabani, I know we Hiradi, Aduga Daga, Ngam Drakoi, no medium yam sit Hakpada, Aduna Zikti, Ining Damningi. Leibaklei Inama, Wado, Karakar Dam Naibio, Minataraga no idea, Kanacha of a mankini. Mama so masangam dana ribani. Ay, angang na kari kange. Angang giwani, ahan giwani sukange hektiawri. Nang sune, aduk jawra dabo, namana bedi, masa-masa nangamba, tabak sudu na sil tali. Aduga nangdi, fikir saraga, natandan mamakai, yumasida, suru-suru na silaga, kanana kari ngang heba, tira-tiraga layboy na tawradana, natibong no chani kangadi, tabak to, kara-kara suwo. Nupani na amaleri sisu, ay ko'y dilay tami bani doona, masiday sa layri bani. Tampana, ibe ma Leibaklei, yari. Imo ibe ma,
noina pamba tongana chabada ima yare Leibaklei su kaplaga ima asi hairaga mama macha adu punna kapmine kitang hairabadi kapkhibasina naukhre ko noina mana chagi na pise hairaga sanatombidu imungda jangkhre ibohal ngasaidagi hainari basingdu loina tai adubu karimata tadaba saduna imungda changai mapa changla pubada taramama pising adu fatfatdai thongnai aduga baba halaba hoi ising glass am to puthoroi bema Leibaklei su hoi hairaga imunglomda changki mama angang khaise tongana pijakrase hojikti makoisu moina tawningba apamba thabaksingdo tawjarasanu akoi ani na kalingai sida icha Leibaklei sitangdi mafam chabada leijawragadine nungaigadabani adubu laibakta kari tamlagaba tanja aduda Leibaklei su ising puthorakduna mapada pi somdana Jameson su SI oire nongma James amadi Jameson makoi ani punna Leibaklei hoiromda laami Premi su faneng marup tai haiduna paisa thinba tholai lambida James oi thengnaba aduda James na Premi Leibaklei do kai do boyauge kuire aina ma ukhidaba nungtigi mafam sida ai lai adubu madi ukhidaba kuire Premi yamna nungaitana James Leibaklei do hairaga Leibaklei gi manam malakpadagi imungdu da tawriba thoiba thodosing adu loina lirami da James Leibaklei do akang yamna ganbani mana nongmata ingonda magi awabasing inamana otpa kari mata ingonda haide aina da James harisidi kitang khaktani hairaga yamna nungaitana warising adu da mami Premi marup theng hairamlaga chakre James amadi Jameson Leibaklei gi khanbada yamna nungaijaramdi makoi ani yumalabagi lambida Jamesana bai kamaina Leibaklei gi mateng pausige adubu makokti thoktre James da Jameson bu mayamna thanmumaga masu mayamda lai James wakal nungaidana halakpa aduda ngasaidagi machanupa ahanbu halakpa ngairaga leirambi Susila kari tawraba jano haiduna ibunga choba kaitarage James da kaim tawdi asi hairaga changkirami ngasigi machagi mataw aduda karigumba kharadi soidana tarumagani khanbadagi Susila Jameselda kontarami